45, faut 40 moins 100, faut 40 moins 100, 100 mètres gauche et 100 mètres frein, gauche 140. c'est ça. Oui, 80 mètres gauche 28. Gauche 24, back, pour droite 24, long. Et attention. Gauche 25 10, droite 0, équipe 5 litres avant, cuvette arrivée, droite 25 10, sur droite 25.